Mátíù orí 5 ẹsẹ̀ 22. Ṣùgbọ́n èmi wí fún yín, ẹnikẹ́ni tí ó bínú sí arákùnrin rẹ̀ lásán yóò wà ní ewu ìdájọ́. Ní òní mo gbàdúrà fún wa, ìwọ arákùnrin àti arábìnrin tó ń gbọ́ mi. Ẹ̀mí ìbínú mo lé kúrò ní ayé ẹ ní orúkọ Jésù. Ẹ̀mí ìbínú tó ń ba nǹkan jẹ́ ní ayé ẹ, ẹ̀mí ìbínú tó ń ba nǹkan jẹ́ níbi iṣẹ́ ẹ, ẹ̀mí ìbínú tó ń ba nǹkan jẹ́ ní ìgbéyàwó ẹ, ní orúkọ Jésù. Ọ̀run bínú sí ẹ̀mí ìbínú náà. Ẹ̀mí ìbínú ba nǹkan jẹ́ o. Ẹ̀mí ìbínú ń tú ìyàwó, ó ń tú ọkọ. Ẹ̀mí ìbínú ó ń tú nǹkan rere, ó ń túká. Ẹ̀mí ìbínú yẹn ni ò jẹ́ kí Mósè kó débi ìlérí. Ní òní mo fi bú ẹ̀mí ìbínú tó jogún bá. Bóyá lọ́dọ̀ bàbá ni, bóyá lọ́dọ̀ màmá ni. Ẹ̀mí ìbínú tó jogún bá, mo fi bú nínú ayé ẹ, mo fi bú nínú ọkàn ẹ, mo sì pàṣẹ kó jáde kúrò nínú ayé ẹ. Ẹ̀mí òkùnkùn tó máa ń jẹ́ kó bínú fùfù. Àmì àbínú wa ba nǹkan jẹ́. Tó máa ń jẹ́ kó àmì àbínú ire tó wà níwájú wọn, èṣù á sì gbé ìbínú ẹ, á gbé ẹ̀mí ìbínú ẹ síwájú wọn. Wọ́n á bínú, wọ́n máa bẹ̀ wọ́n nígbọ́. Ẹ̀mí ìbínú fùfù tèṣù gbé sí ẹ lára. Kí iná Ọlọ́run ẹlẹ́jà kó jorun pa lórúkọ Jésù. K'Ọlọ́run kó fún ẹ ní ọkàn ìrẹ̀lẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni ó rí lórúkọ Jésù Kristi Olúwa wa.